Wala na, dinabal. Hindi mo sinigawan si Phil, hindi ko tarantado. Isa pa. Dali, Kuya Mark. bago mag-start. Oh, Kuya Mark, basahin mo yung sabi nung isang TL. sabi. Isa pa, dali, bago mag-start. Gago, nakaalis na. Nakaano sila. Kotse. So, tara, pasok. Sir Jack Gaming. Alam na ni Kuya William, pre. Good gaming. Alam na ni 40. Kuya William. Ay. Gago, di ako nakarinig. Pwede mong pahatak? Gog, bobo naman. Pwede mong pahatak, kuya? Bawal. Long, sige, mamaya na lang utin. Wawa sa'yo. Okay na kay men? Okay na. So, di rin nakarig. Bobong pota. Save ko yung kanina eh. Ato mo sa Antel. Okay na kay tol? Ay, na ba? Parang sa inyo, pre. Tara, yellow. Yellow po. Bababypass, pre. Bababypass. Babagad bypass. Balik, obal, pre. Balik, obal, angat ulit, obal, pre. Angat, obal, push, obal, kaya ba, tira, basig na. Basig na po, PR na lang, angat, PR na lang po, ubos. PR pa po, PR na lang, bababagay, kaya pa, pets, gunyo, tuloy, pero ubos ang siya, PR. Ubos, angat po, abante, kaya pa, pre, kaya niya pa dyan, pre, base na. Sayang, na-hold na ni Jasper. Okay, base. Nakabaka kami ng Base na. brawler PS. Yung kulit daw, party, ah. Mayroon pa plan po, base. Ay, pag okay na ito, Pull ako. Sino Uy, mas party lap na. namin? Ay, Sino kulit. ba? Ay, nakin, pare. Okay na, tol? Ah. Tara, yellow. Bababypass, pre. Bypass po. Babagad, pre. Bypass po. Kami, point. Okay, pa Enen po. Enen lang tol. Ito, Enen, push pa dyan. Sagid natin generator, pre. Nakatalig ito. Sagid pa dyan. Dito lang kailangan kaya give pa target po. In camera, pre. Huwag yung iwanan nyo na sa likod. Huwag yung iwanan, pre. Push ako. Balik Enen. Likod. Balik ulit, Enen, pre. Balik busto. Okay, push. Enen pa. Pag-iinis. So, hassle pa. Likod, generator na lang po. Balik po, genside. Balik po, genside. Okay, base. Okay, base po. Pabubo, base. Mas magaling tayo doon sa umalis. Harap lang po base. Ay, pag okay na ito, harap lang po base. Harap pa siya po base. Recover lang po base. Okay na ito. Okay na, pre. Yellow. Yellow po. Babago. Alit bypass, pre. Bypass. Baba na. Baba po. Trap, Enen. Tol tayo, Enen. Basam po na. Basam po muna. Trans, C4. Ang tayo, C4. Balik. Pass. Generator. Push generator. Kanan. Push din. Okay, mamaya na mid. Generator muna. Mamaya na mid. Will po. Okay, basta. Likod na lang po. Galing mid. Balik po. Bas po. Balik. Bas na lang. Okay, base. Okay, base po. Pabulang pa base. Sabi lang ulit pag okay na tol, ha. Oo. Harap lang po base, recover lang base. Sabi pag okay na ito, harap lang po base, harap lang Okay na, base. pre. Goods na, pre. Biya ka, pick. Goods na, pre. Tara, yellow. Q-sigit, tol. Q-sigit agad, tol. Q-sigit po. Q-sigit, tara, pasok tayo, panok. Pasok tol. Pasok ang G1, ha. Kaya bande pa, kaya pa dito, pre. Nakawatan namin PR. Kaya basag, push na. G1 na lang. Tawid na. Malilik ko kayo. Tawid na, basag na, tol. Abande na. Likod na, balik Q-sigit. Balik po. Likod nyo. Q-sigit po. Okay, base. Eh, base po, pabubase. Sabi lang pre, pag okay na ito, harap lang po base. Tambay, patay pa yung TS. Sabi pag okay na. G, Okay pre. na, tol. Okay na. Apak-yellow, apak lang po, ha. Apak lang po, tara, pasok, yellow pre. Tara, panok, tulak tayo, panok pre, tulak. Eh, panok po. Go na po, panok pre, bande na. Push siya pre, tawid. Tugod, pre, ha. Tugod, pre, ha. Diretso po, panok tol, panok agad pa G1, diretso G1 pre, sa lubong. Push mo na pre, push mo na. O, likod na, balita po, likod pre, Q-sigit na, likod na, Q-sigit, likod na. Balita po, Q-sigit, likod na, balik po, paling likod pre, paling likod. Likod na lang po, likod nyo, okay, base. Ilang kills nyo, pads? Wait lang. Wala sa loading. 17 ako eh. Okay, base po, bulang mo base. Sabi pag okay na ito, harap lang po base. Wait lang, pre. 3 seconds, pre. Okay, base mo. Apak yellow pre. Pa-double time mo, Kent.
Sige, Apak pre. yellow ah. Papatay ko lang. Tara, pasok. Tiis ako. Panok, mga tukyo, sige, pre, ah. Pasok, idol, balisan nyo, maliro kayo, pasok, panok na, pasig na, panok po, tulak, panok, okay, diretso, G1, G1 po, G1, abal, Q, sige, balik, likod, Q, sige, baba, obal, ngayon na po, baba, obal, pre, ginawat kan, obal po, tol, sa PLDT pa kayo, baba, obal, diretso, SGBs, gago, basta, tol, diretso, push, PSGBs po, kayo diretso, SGBs, linis, o, likod na po, galing bypass na po, kaliwa, bypass, subos, left na lang, kasi going camera, pre, kaya po, gitna, obal lang, paikot lang, obal side po, paikot, tuloy, go pa, galing SGBs pa, kaya pataas, pre, taas nyo, sa taas, okay, base. Wag. Base. Wala na, basag na, boy. Basag na. Gantayan pa base. Sarap lang po base. Ramay mo siyang po base. Patiis ako, patiis. Okay na, Patiis tol. namin. Lang po base. Okay na, tol. Patiis nga, pre. Okay na, pre. Okay na kami. Gerald, patiis. Apak yelo, apak lang po ah. Tara, pasok. SGBs, takbo SGBs po. Ang tagad SGBs, ah. SGBs po, pa-thermal tuloy tayo, pre. Abane po, thermal tuloy, bilis. Wala nang titingnan, thermal tuloy, pre. Abane nyo, nag-RG to, pakil, thermal tuloy po, linis agad. Linis po, thermal tuloy, pre. Abane. Patapal, pakaliwa, pre, kaliwa to. Lapis sa tuloy, pre, Hiter lang, tuloy, gitna na lang, gitna. Gitna po, okay, base. Yan, base po, pabuo na pa base, sabu base. Sabi lang po ulit, pag okay na to, harap lang pa base, sarang may siyang pa base. Okay na, men. Sabi nga, Di, pre. okay na, bay. Apak yellow, pre, apak lang po ah. Try yellow, pa SCBs, wala nang titingin ng oval, pre, ah. PSCBs po to, angat agad po, pre, pakil, labanin na. Abante po. O, balik, oval, pre, meron, pakil na lang tong wistol. Wala na, dulon tuloy na po, dulon tuloy. Balik, QC, balik, QC. Baba, oval, pre, naunahan to, pre, baba, kayo, busto. Babagit, pre, baba, pakil, linis, oval, kay SCBs, balik agad SCBs. Angat ulit, SCBs po, angat ulit, pre, angat ulit. O, harap oval, pre, Damien lang to, angat oval, pre, oval. Oval po, kill lang, pakil, busto, Shira pa. Kaya pa, Shira. Kaliwa, kanan, pensa lang po, sa pensa. Kaya resuwi lang, shaman, busto. Ubusahan, pare. Side lang tayo, gago, milikod, likod. Oo. Meron likod kita, kaya pa, parang pre, naawat. Hit lang po, okay, base. Swan! Gawin, mas magaling tayo dun. Base po. Harap lang po base, sabi pag okay na tol, harap lang po base. Tangina. Ang gusto ko ipayad, sige, harap lang po base. Lakas mo talaga, Sir Jack. Okay na kayo, men? Okay na, bay. Apak yellow, apak lang po ah. Pick ka. Pasok, SGBs. Angat tayo, SGBs po. Tulak agad SGBs, pre, nag-RG rito, ah. Angat po SGBs, tulak agad, tol. Kaya gitna po siya, pre, hanggang dulo ng tuloy, pre, gabande po, hanggang sa maluwag, pre. Kaya push nyo, pasag dulo na po, dulo na. Dulo, kaya bande, dulo, pre, dulo, apex na lang po, apex na lang, pre, kaliwa nyo, left side. Okay, base. Barag sa ano yung mukha nun. Base po, pabula mo base. Sabi lang po ulit, pag okay na ito, harap lang po base, harap pa siya po Okay na, base. pre, okay na. Okay na, may pre. Apak lang po yellow, apak lang. Apak yuka, apak. Apak po. Tara, pasok. SGBs. Tulak SGBs, pre, banda SGBs, please, wala lang papaiwan to, la. Angat agad, pag side nyo yan, pre, pwede nang tirahan yan. Kaya banda, push, nice, walang bypass, banda na, hanggang dulon tuloy, pre. Dulon tuloy. Ang gagaling ng gunner, ah. Dulon po, dulo lang, wala man lang po yan, pre. Dulo lang po. Alas siya dyan, Ken. Tapos tatakbo ka sa amin. Travel tayo pa SCBs, pre, balik pa SCBs. Baba tayo pa lower SG. Baba pa lower SG. Okay, baba pa lower SG. Okay, lower SG lang po to. Hold lang po lower SG, ah. Tara, second DB. Second DB po. Patiin. Okay, TN lang po. Try, epen na po. Sabihin mo kayo, Mark, pag may nakita ka. Sige, wala pa. Wala kami nakitang flash. Okay, epen po. Nag-QC yung hassle eh. Epen lang po. Tara, hydro. Upper tayo tol, upper hydro. Taka na saan itong mga to. Yeah, upper hydro po. Upper lang po tol, upper lang, ah. Upper lang po.
Otes, Tara, bato, bilis, bato, kanan nyo, pre, bato. Pakaliwa, tubo agad, pre, kaliwa, tubo, tol. Kaliwa, tubo, pakilagid, kaliwa, tubo, tol, tubo, gaya, pakilpagid po, tol. Linis agad, linis po. O, balik bato, meron bato, likod pa, bato, linis mo na bato, wala na, pasi na, nice, per. Gaya, pasi pa, tulak, pasi, diretso. Papasi, basta, tawid na, pos, kaliwa. Push yung pre, hanggang grass, pasag na, hanggang grass po, 30 pa, 30, pre, 30 na po, Otes, kaya, 30 na po. G1MP, tol. G1MP, pasok tayo G1MP. Pasok po agad G1MP, pasok agad. Pasok po agad G1MP, tol. Pasok po G1MP, pasok po. Hello po, G1MP lang po, tol. G1MP. Kaya naman lang po G1MP, tol. Kaya G1MP lang po, okay na, tol. Okay na, pare. Sa akin, nakat kuya mawiyo ka. May kakaporta lang ha. Balik ko G1MP lang po. G1MP lang to, loob lang. Loob kayo, tapal ha. Tapal po, lapit gate. Tapal gate, pwede push, labas po, labas na. Hawak na, pre, labas. Ubos, nice, pa. Sige, go pa. Kaliwa. Ubos, pre, ubos. O, balik ulit. Balik po, barko da. Ready, pre. Wala mo na labas. Balik kayo da, balik. Balik po, takbo na kayo da. Balik po. Balik. Balik po, loob lang po, pre, loob lang. Kalma nyo titi nyo, pre, loob lang po. May portal kasi sa portalan natin. Loob lang po. Tara, push a bus. Ngayon na, labas. Abandi na po, hanggang ilalim po na magaan, pre. Ngayon na po, push. Hanggang 30 pa po, 30. Diretso, basag to, barag. Push pa, 30 road, abandi. Grass na lang po, grass pa. Left nyo pa po, grass po, left side. Okay, base na, PR na yan. Okay, base po. Jerome, tignan mo din. Oo nga, Harap lang po, base. Okay, pag okay na to, harap lang po, base. Okay na, men. Okay, sabi lang pag okay na. Okay na, tol. Okay na kami, pre. Pare, back map, bay. Okay na, pre. Tara, generator po. Paparay agad to la, paparay. Paparay po. Okay, Phoenix base, tol. Pasok tayo, Phoenix base, tol. Pasok po, Phoenix base mismo. Kill nyo na tong Jorax, tol. Phoenix base, sam, pre, ha. Wala mo na nalabas. Tara, tubo, tubo po, papasing. Ngayon na po. Abali po, tubo papasi, pre. Kunin yung kaliwa, pre. Agay, diretso hanggang 30 road, pre. Hanggang 30. 30 road po, nakatalikod to. Agay, pakil. Sabay nyo pa, Shira, pre, atrasonte, ha. O, tara, bante na. Red na. Pakil na po, red na. Pakil na, red na to, pre. Red na. O, tidi naman, galing ba to? Kanan nyo. Tidi naman po, right. Tidi naman po, kanan. Pakanan nyo. Pa right side. Right pa. Okay, base. Okay, base po. Harap lang po base. Sabi pag okay na ito, la. Pabulang pa base. Rampay mo siyang pa base. Okay na, tol? Okay na, pre. Di, pre. Tara, generator. Tara sa'yo, penen, tol. Penen po, tol. Penen tayo. Wala dyan, tol. Meron Hindi na ka sa Ito, galing may pre. Busto. Tulagad, pre. Nuklin. Tulagad, nuklin. Abante na. Wala na nuklin na. Push. Asel pa. Tapal asel, pre. Atrasonte. Tapal asel. Will lang po, shaman. Will lang. Kita na lang. Asel na lang to. Asel po. Kaya pa mid. Mid na lang. Okay, base. Sorry. Okay, base po. Harap lang pa base. Sabi pag okay na to, pabulang pa base. Okay, base po. Okay na, tol? Okay na, pre. Tara, generator. Upper hydro tayo, tol. Upper hydro. Walang mababad sa baba, pre. Upper hydro po lahat. Upper hydro. Skill agad. Habang umabante. Skill po, pre. Skill po. O, tingin baba, pre. Low hydro. Baba, pre. Low hydro. Babay niyo, tol. Tulak pa baba. Pag-i. Busto. Paragulit, pre. Paragulit. Generator na lang. Generator, pre. Bus. Generator na lang po. Generator. Babalik ka, hydro. Babalik ka, pre. Tara, upper hydro. Please, Flashing ba't mo, kuya? Upper hydro po. Bilis. Upper hydro po. Tara, bato. Otes nga, okay, pre. MCT, tara, bato. Patolti road. Lalabas, torti road. Kuwawat. Ubos. Wala na, basta grass na lang po, grass. Diretso, grass na lang po, pag-grass. Tulak po, grass side. Grass na lang po, abante pa, pag-grass. Okay, base. Base, pare. Okay, base na. Harap na. Pabulang pa base. Harap lang pa base. Ay, pag okay na to, la. Harap lang pa base. Rampay mo siyang pa base. Nice trip, Skirt. Okay na, kuya. Di na, pre. Okay na, bay. Tara, generator. Upper hydro tayo. Sabi na pag meron sa likod nyo, tol, ah.
Upper Hydra po. Okay, bato, tulak tayo, bato, pakal nyo na to, pre. Bato, 30, pa 30, pre, pa 30 road, labas 30 road, pre. 30 road po, tulak 30 road, pre. Abali po 30 road. Okay, pagras, kaliwa nyo, pre, kaliwa, balik bato, likod na, galing bato. Balik bato, likod na, galing bato, balik, bato, road, asya na lang po, TD pa, bagong portal, game, pakil. Kaya pa, tuloy, kaya nyo pa dyan, payads, what, kaya pa, base na. Okay, base. 20 lang yan, Peds. Okay, base po. Top 1. Gera pa plan po, base, pre. Sabi pag okay na. Okay na, Yes, tol. ano. Gerald. Okay na, pre. Tara, generator, upper hydro, getol. Upper hydro. Upper hydro po, ang tagito lang, angat. Okay, tulak pa ba to, pre. Hawak ko na tong Phoenix Space, ha. Okay, tulak pa to, pre. Bande pa to. Bato, hanggang road, pre. Balik na, bato lang po. Okay, pakil po, bato. Tara, upper hydro lang po, papray na. Papray po, tulak tayo, upper hydro, tol. Upper hydro, linis upper hydro, tol. Upper hydro po, tapal upper hydro, tapalan pa, upper na lang. Upper po, tapal pa, kaya pa, upper hydro, go, tuloy. Lepa, okay, base. Okay, base na. Yeah, rep lang pa base. Ay, pag okay na ito lang. Rep lang pa base, rampe mo siyang pa base. Okay na kayo, men? Okay na, pre. Tara, generator. Okay, upper hydro. Tara, peds, upper hydro. Okay, pabato side tol, pabato, tulak pa bato. Tapos kaliwa mo na tol, patubo, pre, kaliwa patubo, pre, kaliwa. Okay, pakil po. Okay, labas sa papasi, pa 30 road. Pasi pa 30 road, push na. Pasi pa 30 road, pre, 30 road. Okay, basta pre, nyo natin. Okay, pakil po, subo, road, okay, ubo, basok ulit ba to, pre? Upper hydro naman, basag tol, upper hydro na lang. Upper hydro po. O, likod pa, may lang 30 road, likod kanin 30 lang po, balik po. Likod nyo, balik, palin likod. Balik, okay, base. Sarap nung, Kuya Mark. Iiwan ako ng kiyakin, pre. Walang pumatay nun, sayang. Okay, base po, bulang mo base. Apak lang ulit generator, tol, apak lang, ha. Apak lang po generator. Tara, pasok, upper hydro po. Tara, upper hydro. Kaya nyo na to, upper hydro. Patay si Gago. Upper hydro po, tol. Tara, pabato, pre. Rekta tubo, tol. Kaliwa tubo, tol. Kakaliwa sa tubo, ha. Kaliwa po sa tubo, pre. Push yung tubo. Okay, bane po tubo, pre. Bane na tubo. Sakit tubo hanggang pasi. Kaliwa, pre. Kunin nyo kaliwa. Kunin nyo kaliwa. Ilinis po. Sa kaliwa na lang. Tara, papasi na, tol. Papasi na po. Push pasi, pre. Push pasi. Kaliwa. Left side na po. Left side. Kaliwa. Left po. Palep. Kaya angat. Hard left na lang po. Hard left. Kaya tuloy. Tuloy nyo. Abandit nyo. Okay, base. Kaya rep lang pa base. Sabi pag okay na ito la. Abulang pa base. Base ang po. Oh, na kayo, men. Okay na, pre. Tara, generator po. Kaya upper hydro to, upper hydro po, tulak upper hydro. Kaya upper hydro po. Upper hydro lang po. Tara, bato, patubo, ngayon na po, patubo, pre, push, pre. Patubo, tulak, bato, patubo, push na. Tubo na po, tubo, abante, tubo, tol, linis, tubo, push na, bato, abante na po, sagad na po, tubo na lang, pre, tubo, sa pakil, gitna na lang, gitna na lang po, gitna na lang po, tutok sa gitna, pre. O, likod na, galing ba to, balik, likod nyo, galing ba to, balik po. Ubo, meron Ayun, yun. pre, base na. Base. Pre. Okay, base. Kala ko. Yeah, rep lang po base. Sabi pag okay na kita lang. Base ang pa. Tol, apak generator. Patiis ako, Gerald, patiis. Tara, pasok generator, upper hydro, tol. Upper hydro, tol. Upper hydro, tulak upper hydro, bante, pa-bypass ba to, pre. Peto, Phoenix Space, tol. Pasok agad, Phoenix Space po. Pasok agad, Phoenix Space, pre. Dulo, pasok agad, tol. Pasok agad. Pasok po agad, pre. Pasok po, Phoenix Space, pre. Pakil na. Linis pa. Likod. Taling upper hydro, balik, likod nyo. Balik po, likod, balik. Okay, base. Ano tayo ng Pirates doon, ah. Butan. Yeah, rep lang po base. Lang pa may siyang pa base, tol. Sabi pag okay na ito, la. Okay na, pre. Tara, generator. Upper hydro po. Phoenix Space pumasok. Phoenix Space, pumasok Phoenix Space. Itulak nyo Phoenix Space, pre. Phoenix Space, ang bato, hold lang po, walang lalabas, pre.
Walang labas. Phoenix Car Park pre, kaliwa Tara labas, Phoenix May Car Park nasa pre, likod. kaliwa, Phoenix Car Park po muna pre. Phoenix Car Park po, pakali muna Phoenix Car Park pre, Phoenix Car Park. Phoenix Car Park po muna. Phoenix Car Park lang po pre, Phoenix Car Park lang po. Loob lang po pre, loob lang. Okay, loob lang po to, loob lang. Nag-over lang po to la. Gunner to. Wala. Tara, pasi, tara, tuloy tayo, pasi, pre. Pasi, Nasa pre, mga dito. pasi. Tulak, pasi, abante, pasi, tol. Gay, push. One po agad, tol. Dulo na, sa gitna. Kanan pa, galing pa, Torres side. Bas. Pabas, basay na lang, basay na lang po. Tulak pa, basay. Gay, push. Basay na lang po, gay, abante, pa, kaliwa. Road na lang, road. Talikod yung galing, pasi, pre. Galing tubo. Balik po, galing tubo. Okay, base. Ayop yung pack, tinigitan ako. Bakit yan, no? Harap lang pa base. Sabi lang ulit, pag okay na ito, larahan pa yung siya pa base. Okay na, men? Okay Okay na, boy. Pre. Okay na kami. Tara, blue, baba, open bahay, pre, baba, open bahay po. Open bahay, pre, baba. O, tara, angat ulit, angat na. Papasi, pre, pag-iwan na emperor po, tulak po, giwan na emperor. Iban dito, sagad dulo, push, dulo po, pakalagad. Papasi na. Kaliwa po, papasi, abante po, hanggang tubo. Diretso tubo, pre, tubo. Kanan kayo. Kuha kanan, pre, tubo sa right. Right po, tubo, right na lang, hita na lang kailangan, pre. Ubus na. Tubo na lang po, tubo. Bago nating meron likod yung 30, pre, meron likod 30, pre, likod nyo, okay, base. Yun, ano yung class yung aray ko na yun? Rewap lang pa base. Sabi lang ulit pag okay na ito la. Pabulang pa base. Okay na kayo, men? Okay na, Okay na, pre. boy. Pabi nga. Okay na, boy. Yung sol na wala, tope Okay na, tol. Okay na, Tara, generator. Upper hydro. Pabato. Turo tayo bato. Bandi bato, pre. Hanggang tubo. Kaliwa nyo, pre. Hanggang tubo po. Push hanggang tubo, pre. Diretso po hanggang tubo. Sagad tubo. Tubo po, bandi tubo, pre. Tubo. Push. Basag na to. Labante nyo. Awan na po. Kaliwa na lang. Left na lang po. Left side. Left side po. Likod nyo. Galing bato. Balik na po. Likod. Galing bato. Balik. Galing bato po. Balik. Galing bato. Balik. Okay, base. Nawala yung sol pre, kaya pala bumagal yung buff namin dito. Isa Okay, na. base po. Pabulang pa base. Sabi pag okay na ito la. Tara, generator. Upper hydro, tol. Upper hydro, tol. Abal mo. Upper lang po muna, tol. Upper lang. Tara, pabato. Tulak, bato. Nakataligid to. Bato. Push, pre. Bato. Hanggang 30 road po. Push. Tulak, bande. Pasakit po. Bande to, bande na. Sakit na po. Linis na. Basag na to. Kaliwa na lang po. Road po. Kupal na lang to, pre. Kupal. Pakil nyo. Loko na lang yung pre, ha. Loko na lang yan. Angat na pa. Loko na lang po. Loko side. Loko na lang yan to. Loko na lang. Okay, base na. Okay, pabulang mabase. Ayusin nyo magtutok, pre. Okay na, tol. Wait lang, pre. Dali. Okay Tara, na. generator. Lohay po. Pepper. Lohay, pre. Lohay pa, pre. Paparay, drop po. Angat agad. Hitar lang kailangan. Tagal nyo mag-kill, pre. Pakil po. Angat agad, pre. O, tapal baba. Lapit po, tapal baba, pre. Tapal lohay, pre. Tapal lohay. Gibus po to, tapal lohay, bro. Tapal lohay. Tapal po. Lapit, pre. Lapit. Tuloy. Okay, base. Okay, base po. Apak ulit generator, pre. Apak lang po, generator. Apak lang, ha. Apak lang, tol. Apak lang, ha. Okay na kayo, men? Okay na, pre. Tara, pasok. Upper hydro tayo, tol. Upper hydro. Apply po. Tulak tayo, upper hydro, tol. Upper hydro po, linis agad, upper hydro. Hanggang baka side, pre. Push, pre. Hanggang baka side. Diretso po, hanggang baka side, pre. Tulak po, hanggang pabakal pa po. Abante. Gibus. Likod na upper hydro. Balik po, upper hydro. Pares yung mga patay, pre. Kaya tiga party. Reso po, upper lang, tol. Upper yan. Tapal pa tayo, hassle, pre. Tapal sa hassle. Gitapal pa sa hassle. Ginatapalan to. Skill lang. Gibus mo, tubus. Tuloy. Okay, base. Di pa nag-online yung sol. Hindi na bumalik. Base po. Pabulang mo base. Sabi lang ulit pag ako na to, harap lang pa base. Wait lang pre, isa lang kasi EPS namin dito. Harap lang pa base. Wala yung sol. Harap pa may shampoo. Okay na, Okay na, Hindi men. ako, okay na boy. Tara, generator po, upper hydro, gito, upper hydro po ang takbo, tol, walang mababad sa baba. Upper hydro po ang takbo, tol, walang mababad sa baba. Kaya upper hydro po, tol, upper hydro, gito, upper hydro po, pakalagad, upper hydro, pre, upper hydro.
Yeah, upper hydro po. Upper hydro po. Gilinis po, linis po. Likod na, Bakit likod ba na, yan? likod pre. Ang Galing dami likod, balik, balik. Galing likod pre. Galing likod. Ubus, tapa likod pre. Nalilikuran Tapa sila. likod pre. Tapa likod, ginawat. Ubus. Tapa likod pre. Tapa likod na rampage lang yan pre. Rampage lang. Ubus ulit pre. Rampage lang. Rampage po. Tapos sa rampage pre. Kaya pa pre, base na. Base na, pre. Base tayo. Okay, base. Kung sasokit, pang inang... Yeah, rep lang po base, sarap lang po base. Apak lang ulit generator tol, apak lang po ulit ha. Apak lang po. Okay na tol. Tara, pasok, rekta upper hydro. Pasok agad kuya, rekta upper hingin na po, upper hydro. Walang bababad sa baba pre, wala akong makikita mamamatay dyan ha. Iubos agad tre, tol, ubos agad. Ubos po, linis. O, tingin likod. Tapal lang po. Okay, peso lang po, tapal, ubos ulit pre. Ubos ulit bit point pre, tapal, rampage lang. Rampage lang pre. Tuloy. Okay, base na. Yan Nice tayo, pre. breaker ako. Putang ina. Pero pa lang pa base, nakapatay kayo doon, tol. Pre. Nakakuha naman. Susutin eh, pabubis, sabi pag ako nagkita la. Apak lang po ulit generator. Apak lang po. Please, apak po. Tara, pasok, apray tol, apray po, inyo lahat to tol ha. Abante po, shaman, will lang po gagawin niyo pre, habang umabante kayo. Okay, tulak po, bande na tasa. Dulo. O, balik na po, likod, galing loy, tapaloy, tol, likod, tapaloy. Galing pre. Tapaloy, bakal daw, pre. Bakal, okay, base. Okay, base po, pabubis. Rep lang po base, sabi lang ulit pag okay na tol ha. Mabulang pa base ha. Apak ulit generator tol. Apak lang po. Tara, pasok tol. Upper hydro tayo. Mag-aabot doon. Upper hydro. Angat agad pre. Angat. Upper hydro pa mismo. Taas. Angat po. Push. Shaman will po abang umawanda. Ubos. Likod na lang. Iside po. Balik loy pre. Tapaloy. Tapal pre. Likod. Pre. Likod. Tapaloy pre. Tapal hydro pre. Tapal po hydro. Ubusan. Tapal po loy pre. Tapal kaya pa. Epics na lang po yan. Epics na nga. Epics pa. Kaya pa dyan pre. Base na. Base na, pre. Okay, base na po. Base. Dikit kami, ah. Pabulang mabase. Sabi lang ulit pag na tol ha. Jared Kes. Sarap lang po base. Pabi nga, Bile. Thank you, Okay, pre. base. pre. Okay naman. Apak ulit generator. Apak lang po dyan pre. Apak dyan. Bilis, apak agad. Tara, pasok. Angat agad upper hydro tol. Upper hydro po. Sabay nyo pa kasi pre. Kasabayan. Ubusin yan pre. Inyo lahat yan ha. Angat pag ito. Angat agad. Kaya tulak po agad pre. Patas. Gilis pagad. Linis. Gilid pa. Likod pa. Galing noy pre. Tapal po. Galing noy. Balik. Tapal galing noy pre. Yung king kong mag-hided body kay pre. Epic. Okay, ubos pa yan sa. Okay, ubos. Bato pa. Meron pa bato pre. Bato. Galing bato. Lapit po. Galing bato. Ubos pa yan. Galing bato. Tuloy. Okay, base na. Sarap ng pare. Okay, base po. Pabubis. Sabi lang pulit pag okay to. Sarap lang pa base. Test nga, pre. Okay, base. Sabi pag okay na to la. Okay na kayo, men. Okay na, men. Di, pre. Apak generator. Apak po generator. Tara generator. Lohay pre. Pa pre. Lohay pa pre. Pogi aband agad lohay pa pre. Linis agad. Giyawan din na. Linis po. O, likod pa. Galing lohay pre. Likod. Tapal likod. Meron lohay pre. TH na lang to. Tapal po likod pre. Nice good dance. Tapal ubos. Yung lamp din lang pre. O, tara, balik upper hydro. Balik pa upper hydro. Yung pak sa likod. Nawat. Gera pa po. Nice good. So, gera pa. Cover tayo la. Pabulang po. Tara, baba pre. Baba. Pepen tayo. Epen tayo pre. Kaya, per. Epen po. Thank you, kuya. Love you. Epen lang po. Big boot nga tayo pre. Dito tayo bangin tol. Bangin. Epen ba. Tara tayo grass pre. Angat grass. Tulak tayo papasi pre. Tulak papasi. Gay pasi po. Tulak pasi pre. Pabukang wave. Pakalit po. Inyo nato. Nakataligid tulat pre. Gay pakil. Push po. Gay ayos tutok tayo. Min ka na. Gay basag na yung tubo. Likod na. Galing 30. Balik na po. Likod na. Ubus na pre. Likod na. Balik po. Galing 30 na po. Likod. Grass. 30 grass po. Grass lang. Ilan na lang po na magaan pre. Pasi grass na lang po. Balik. Pasi grass po. Likod na lang. Likod nyo. Kaya nyo pa dyan pre. Base na. Base na, pre. Okay. Base. Ano nyo tayo? Yeah, rep lang pa base. Sabo lang pa base. Sabi pag okay na kito la. Rampe may siyang pa base. Okay na kayo, men? Okay na, men. Okay, wait lang po. Tara, generator tayo. Po. Upper hydro tayo. Tara, upper hydro. Apply lang to. Apply lang ah.
Tara, Phoenix base, tol. Phoenix base. Phoenix base ang tol. Phoenix base lang, Pamilikod nyo, ha? Diyan lang kayo, pre. Diyan lang po. Tara, labas tayo, pasi, pre. Labas, pasi. Tara, tayo, pasi, patore, pre. Push nyo, pre. Push nyo. Nakatalikod to, pre. Tulak nyo. Hanggang gras, hanggang pasi, gras po. Tulagad, pre. Push nyo. Diretso hanggang ilalim pa naman gaan. Ilalim pa naman gaan. Linis. O, likod na. Tubo. Likod na po. Likod na po. Likod. Tubo. Balik po. Tubo, pre. Tubo na lang. Toro side. Okay, pakil. Kaya pa, tol. Tuloy nyo. Kaya niya pa dyan, pre. Base na. Base na. Okay, Pero base. mag-message ako, hindi mo naman ako mababap eh. Ang ina mo. Kaya ba po, base drop. Base ang po. Sige, base ang. Rampe mo siya po, base tol, ah. Sabi lang ulit pag okay na, tol. 3 seconds. Teka lang, pati pa. Yeah, base ang po. Okay na kayo, men. Okay Yeah, na. doon na lang Parang ako. bilen. Okay na. Tara, generator. Paparahydro tayo, paparahydro. Paparahydro tol. Sinino ka ba yan? Aparay lang po, ah. Tara, pabato, tas kaliwa tubo, pre. Kaliwa tubo, makinig mo na, pre. Kaliwa tubo hanggang pasi, diretso pasi, tol. Kunin yung kaliwa, pre. Left side kayo, pre. Left side pa pakila. O, diretso na po, hanggang pasi, gras na. Pasi gras, diretso. Tawid po hanggang G1MP. Hawak na to, G1MP, pre. Pakala po, G1MP po, pakil po, G1MP na lang po. Okay, tuloy, Torture road pa, pre. Torture road. Okay, abante nyo, pre. Harap nyo lang, Tore pa. Meron pa likod, pre. Meron latak sa Tore, pre. Meron latak likod, pre. Okay, pakil. Ubus. Ubus ang pre, ubus pa. FPS na lang po, galing bus. FPS pa, bus. Okay, base. Okay, base po. Rep lang po, base. Sabi lang ulit pag okay na ito, larap lang po, base. Naganda pala nga ito. So, na kayo, pads? Okay na kayo, base na kayo. Okay What? na, pre. Kanina pa. Tara, generator. Paparahydro tayo, tol. Paparahydro. Okay, apply po. Okay, bato. Balik, apply, pre. Balik, apply, Tingin likod, pre, ha. O, tara, bato, balik, pre. Pakil na po na itong demi, pre. Balik, bato. Pakilagad, pre. Pakil. Bato. Phoenix base pa. Okay na, reba po. Tara, Phoenix base po. Tara, tubo, labas, papasi. Papasi po, nakatalikod pa to. Okay, push nyo, tulak agad, tol. Kaya diretso hanggang pasi bas, tulak po hanggang pasi bas, pre. Hanggang pasi bas po, abante, torture road pa, kanan, pag-ibas, basag pa to, pre. Ubus nyo, abante na ba, push na kanan. Right na lang po, tubo side na lang po, kanan nyo, tubo side na lang, right na lang. Right pa, pre, right pa. Right po, likod na, tubo, ubus na, tubo, ubus nyo pa yan. Tubo, pakil, ubus nyo pa, pre, kaya pa, base na. Buhay pa ako, pakapatay ko lang. Okay, base. Salamat, Juju. Love you. Parang nanghina ka doon, Peds, ah. Yeah, rep lang po base. Sabi pag okay na keto, rep lang po base. Wait lang, boy. Okay, base. Okay na, men. Okay na, pre. Trouble tayo, blue. Papasi, G1MP muna, G1MP. Kanan po, G1MP, pre, G1MP po, tol, G1MP, ah. G1MP po. Tara, tol, tayo, pasi. Pasi na po, tol, pasi tayo, pabuka po, hanggang tubo tayo, tol, ha. Push po hanggang tubo, tol, diretso to hanggang tubo, tol, okay, push, tubo. Basag na, tubo po, tulak, tubo na lang. Patubo po, kanan pa. Tower side, okay, base. Ang ina mo pa, high rates na yun, hayop. Eh, base po, pabubo, base. Sabi lang po ulit, pag okay na, tol, rap lang po, base. Flashing sila dun ba ya? Dumating Saan sa ba? gate. Pates Portal. nga, per. Paaba pa ka, ano? Apak blue po, apak lang, blue, apak lang, ha. Apak lang po, tara, pasok. Papasi, tol, papasi. Push pa, pasi, pre. O, balik torture road, pre. Torture road na. Balik pa, paling likod, pre. Torture road, linis pre. Torture road po, linis agad, palis pa. Palis pa, road. O, galing ba to, harap sa bato. Bato, hawak ni bato, pakil bato, pre. O, balik, grass naman. Grass po, pa G1 side, pakil pa G1 side. O, tara, bato ulit. Tulak pa to, pre, tapal tayo, bato, tulak pa to. Bato po, bypass pa to, pre. Push nyo. Bato po, sagad bato pa. Gago, may pasi, pre, meron pasi. Likod nyo. Ang ina mo, sayang! Okay, base. Eh, pala man yung nasa pasi. Okay, base po, pabulang mo, base. Sabi lang ulit, pag okay na, tol, ha. Rep lang po, base, rami, may siyang pa, base. Pates nga, okay na, Okay, boy. base lang. Okay na, tol. Okay na. Tara, blue, baba muna, open mic, pre, baba, open mic po.
Baba po muna Epen Bay. Epen Bay lang po tol, walang mag-Epen ha. Epen Bay lang po, Epen Bay lang po. Epen Bay lang po ha. Pati sa kapan. Tara, bigbot po, sa lubong no hydro, pre, sa lubong no hydro. Push pre, push yung pasag to, push yung pre, push yung entor, balik, tapa lang pre. Tapa lang pa, bigbot lang tayo pre, meron pa mida, tapa lang pa, bigbot lang, lapit kay para makapalap pre. Tapa lang, hanggang low hydro po, tapal pa low hydro pre, tapal pa low hydro, pre, low hydro, likod, tapal pa likod pre, tapal likod tayo, Kuya Donald. Upos, pasag to pre, pasag. Likod na lang, rampage mo, galing lepin, nasi ko pa si Monsi, ay si Yuko, likod yung pre, likod, okay, base. Ang ina sa Base nag-equal. po. Ano nagsigawan mga gunner ah? Sa harap natin ng Eagle, yung Harap syndicate. natin, no? Likod natin. Nag-eagle ba? Okay, base. Oo, nag-eagle boy. Kaya bigla na wala nasa harap natin. Hirap lang pa base. Ay, pag okay na to la. Okay na pre. Tara, generator po. Tara, pa-epen, tulak epen pre, malilikuran nyo tong TD pre, pakalagad pre. Ikilagad pre, push, kanan pre, tawid agad, bigot. Tawid agad, Clear sa likod, boy. ubos kila si, palikod na, galing lohay tsaka mid. Galing lohay tsaka mid po, balik po, likod na, paling likod, balik po, balik. Okay, base na. Napitan ako. Ayaw. May PR sa likod ang puta. Okay, base po. Pabulang pa base. Sabi pag okay na kito, harap lang base. Lang pare. Base po. Okay na kay men. Patest nga kaya per. Okay na pre. Per. Apak generator, apak lang po. Tara, pasok generator pre. Generator po, tara, epen, push natin, patayin nyo na yung kulit pre ah. Epen po, epen. Tawid tayo, bigot pre, bigot po, tawid agad, bigot pre, epen bahay po, tawid agad, harap sa mid, tara, mid naman, mid. Push mid pre, pasok sa mid pre. Pasok po sa mid, hawak ko na mid, pasok po sa mid pre. Pasok sa mid, linis mid po. Tara, balik tayo, palempi, balik epen, uy. Balik epen, palempi. Low MP tayo pre, low MP. Low MP lang po to, low MP lang po ah. Low MP lang po to la. Wait lang po. Low MP lang po. Kagulo. Ayun boy, gago tublets boy ah. Likod nyo. Likod, balik pre, likod. Epen daw. Ayun ang flashing boy yung ano. Yeah, push epen pre, epen bahay, tulak epen bahay pre, epen bahay, busto. Epen bahay po, linis agad, basag na, road na lang, road. Road na lang po, balik si Grass. Grass po, balik si Grass, balik po sa Grass side pre. Kaliwa, balik si Grass, left nyo, kaya pa yan pre, base na. Alabis na boy. Ay, nandito rin ako tinira. Hindi siya tumatama eh. Yeah, harap lang pa base. Ay, pag okay ito, larang pa may siyang pa base ah. Okay na pre. Okay namin. Okay, base ang pa. Okay na tol. Okay na pre. Okay na wala. Tara, generator. Pepen tayo tol, pepen. Epen po. Okay, diretso, big bot. O, tanga. Hanggang lempi tayo. Diretso po lempi, pakalagad nito. Lempi, push agad lempi. Okay, sagad po lempi. Harap tiin. Mid, push natin mid pre. Tapal lang po mid pre. Tapal lang mid. Tapal sa mid pre, tapal. Tapal, ubos. Ubos pre, epen na lang po lahat ng kanan, lahat na ng epen. Epen side na lang po, epen side na lang po, epen side po, kanan. Right na lang po, right. Okay, base. Sayang po, tang ina. Titan ako, nag-offline si Bile. Wala na, may nana ako. Ano? Nadisi si Bile. Harap lang pa base. Ay, pag okay ito, larap Yes lang ka po. na. Gerald, yes. Rampe mission po. Okay na kay men? Wala ang TS Gerald ah. Hindi ka nagkakas ah. Tara, generator. Pepen. Top nyo Top ka, pre, Gerald. weapon. Para matis ka. Epen. Low MP daw ah. Oo, Kaya pa lempi, push natin lempi. Push natin lempi. Tara, pamit. Kuha mid pre, kapas kanan ha. Kanan po, hydrogen pre, hydrogen lang po, hydrogen lang po, hydrogen lang. Tapal tayo butas pre. Tapal butas. Trap, wag lang po push pre, tapal lang ha. O tara, low hydro, push natin, push na, pasag na. Low hydro, pakala po low hydro pre. Low hydro po, linis po low hydro. Linis po low hydro na po pre, kanan pa, episa lang to. Episa lang po yan. O, generator na lang po, generator, basag na po, grass pre, grass po, low hydro gas pre, low hydro gas po, kanan, kaliwa pa, generator. Gen side, unleash pre, gen side, okay, base na. Pag di ka TS Gerald, mag-ano ka. Ubad ka weapon pre, okay tab. Okay, base po, pabulang mo base. Sabi lang pulit pag okay na to, larap lang po base ah. Okay, base. Okay na kay men. Pa ako sa mid pre.
Yes nga, Gerald. Marami tayo mid. Blue lane, hydro. Hydroline tol, hydroline po. Ito muna pre, kaliwa panuklin tol. Kakaliwa pre, panuklin, kakaliwa pre, panuklin. Pakalagat. Pakalpogit pre, pakalagat, kaliwa po, nuklin pre. Pakalagat, pakil, kaliwa pre, panuklin. Pakil. Ubos pre, tara, tulak na natin protegi pre. Diretso na bas pre. Bas po, pre, Yung gago papansin. Bas po, tulak pas, wala na bas po, bas. Generator lang po, generator. Galing dyan na lang po pre, galing dyan. Gayo po sa pre. Galing dyan po, pakil. Dakot pa Galing yung dyan po, utang. ito pag gipso, okay na po, bas tayo, bas. Bas po, recover lang po, bas pre, bas. Galing dyan pre, Legion po, gituloy Legion, skill lang po. Legion po, harap yung Legion pre, okay, base. Si Billy, balik ka na. Yeah, rep lang mo base, sabi pag okay na tol Kung ano, baka nag-brownout na naman dun ah. DC daw si Billy. Okay na kayo tol? Pepper, paano nga? Patis. Parang baka na, Patis nga, Pepper. Okay na tol, apak generator, apak. Pepper, patis. Sige lang. Thank you. Tara, pasok. Tara, enen tol, tayo, penen. Enen po. Kumit dito ako pre. Okay, pamit tayo, pre. Pamit na, linis mid, pre. Linis mid po, linis mid na. Diretso mid, pre, Balik. O, tara, diretso na po, diretso mid, patera malin, pre. Kalawa, Hydrorin, malikoran nyo, pre. Hydrorin po. Pa-Hydrorin po, push rep, pre. Left. Hydrorin po. Balik sa mid. Balik po sa mid. Apex on, pre. Balik sa mid, Ano, may ibig sa likod. Balik sa mid, likod yung may Apex, pre. Balik po sa mid, likod. Likod po. Okay, base. Hirap. Okay, pabola mo base. Sabi lang ulit pag okay na to, larap lang mo base. Base mo po. Okay namin. Okay na, Eh, pre. si Billy nagawa, no? Okay na. Tara, generator po. Penen. Enen tayo tol, enen. Pepper, patis. Pasok tayo mid pre, pasok mid ha. Mid lang po dito lang po. Nuklin lang pre. O kalawa, tara, hydrorin. Baba lang pre, hydrorin po tol ha. Sa baba lang, walang angat hagdan pre. Sa baba lang po, push nyo. Push po, hanggang thermalin po. Tulak po. Ito pre, low MP po, bigot pre. Push po, low MP, bigot pre. Push agad, tulak nyo agad. Abante na. Bigot po, tulak, bigot pre, malilikor na kay pre. Abante na, will push man. Basta tol, dulo. Dulo po, PR naman po, kaliwa Epen pre, PR Epen. Epen na lang po, Epen. Kaliwa. Okay, base. Okay na. Okay, base po, pabubis, sa bubis. Atak nga ako. Sarap lang po, base. Sabi lang ulit pag okay na tol ha. Patis nga, Pepper. Okay na kami, pre. Marami tayo tol, mid po. Thermalin. Ubos po thermalin pre ha. Thermalin po. Linis po thermalin. Red na. Linis po thermalin. Gaya pakil, linis po. Ubos po sa thermalin pre. Ubos sa kaliwa na lang pre. Kaliwa. Left pa. Apex po kaliwa pre. Apex po left side po. Left side nyo pa. Okay, base. Iko lang po ito. Kaya rep lang po base. Sabi pag okay na tol ha. Sabi, Bola mo base. Okay na kayo men. Okay na, boy. pre. Tara, red. Red po, pala MP. Tara, tayo pala MP, pre. Angat pala MP, Angat pa pala MP, pre. Ito, lata. Malili ko na nyo. Okay, pakalagad, pre, FPS. Pakalinis agad. Okay, palinis pre. Palinis po. Skill agad. Pre. Harap sa mid. Tapal mid, pre. Tapal sa mid, tol. Tapal sa mid po. Tapal sa mid, pre. Tapal mid, pre. Tapal mid. Gibos, reso agad. Meron yung likod yung pre. Galing Epen, meron likod. Tapal po likod, pre. Tapal likod, pre. Okay, pakil. Likod nyo. Butas. Butas sa po. Harap nyo butas. Okay, base. Pagpakatayan po, tagago di pinatay tarantado, oy. Yeah, rep po base. Sabi pag okay to, harap lang po base. Okay na kayo, men. Wait lang, pre. Dito kami sa Red Boy, yan, Ipik. Yung party ko, pre. Okay na kayo, tol. Hindi ko Okay na kami, pre. Tara, red. Palo MP, tol. Tara, Party isa dito, Gerald dito. Okay, palo MP, pre. Epen, tulak tayo, Epen. Epen by, pre. Tulak po agad, Epen by. Pakalagad, Epen by, tol. Please, Epen by, pre. Epen by po. O, trouble tayo, Yes nga, Gerald, yes. Balik lang, pre. Likod nyo, pre. Balik lang, Pakil. Balik po, pre. Pakil po. Napapagay, tol. Meron pa, tol. Epen pa po, tol. Epen pa po. Legion na lang, Epen po. Legion, pre. Epen. Legion na lang. Pakil po, Legion, pre. Legion na lang to. Legion na lang yan. Okay, tuloy nyo. Kaya pa right po.
Right side po, right side po, right side na lang, pre. Pakanan po. Okay, base. 2 seconds po yun. Ang ina naman. Okay, base po. 1 minute. Yeah, rep lang pa base. Sabi pag okay lang tol, rep lang pa base ah. Rampe mo siyang pa base. Okay na tol. Okay na kami. Tra blue po. Eto muna pre, grasampo, kill nyo muna tong EPs pre, grasampo, tapos pabato ha, pag-ubos ito pre, bato, bato na Bahay boy ah. meron mag-grass pre, meron bahay pre, meron bahay pre, balik bahay pre, meron bahay, likod nyo, bahay, balik likod pre, tapalikod, bahay po, gina, tapanan pa, tuloy, kanan, bangin na lang po, tapal bangin, narap sa bangin, Tis ka na, Gerald, tis. bangin pa po, okay, base. Flash. Anong oras? Okay, base Kaya po, nga, base ba't po. Rep lang po base pre, sabi pag okay tol, rampe mo siyang pa base pre. Damage ka, boy. Rampe mo siyang pa base, okay na tol. Okay na, boy. Tra blue, papasok tol, papasok. Wala papasok pre, bandi papasok tol, linis agad. Gilinis po, pakilagad pre, ubos. Kaya bandi na tol, bandi na, pasag na pre, diretso tubo. Patubo pre, kanan pa, basay pa. Kanan niya pre, basay pa po, right, basay pa po, kanan. Pa right. Nice, G pre. Game, boy. Ang ina. Hindi makaano si Pick sa akin boy.